Karbi Anglong athengpi angtan a-district pen chenglok Nagaland lapen Meghalaya along kejordam kanghu atum pini arni anta kejum pura aputhak non hetjong KSA Lumding Road Bokajan District Committee atum pen pherangke amei kepha. Karbi Anglong athengpi ajovang arnivang Golaghat District, Hojai District lapen Dimapur, Nagaland, Meghalaya heihui si jor chonghubom. Anparta ningduk meme alam kedamtang Mukroh mate West Karbi Anglong along ta thengpi kacharaikomji aphan pu ajoksi ilitum akorte Bidya Sing Lekthe apran kedam nanglo. Lasi laso aputhak Forest Department pen kelang kapangching akenangsot. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari jasemet Forest EM pen kachelangdun akenangsot pusi alanglitum pen pherangke amei along jongpon. Je Karbi Anglong Forest padangte Karbi Anglong athengpi aron re pen akaprek angtan a-state padangte a-district damlap. Lasi laso aputhak nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke nelitum akemang pon alamthe abangke lapuson helo, je la thengpi thengphrang abangke kanghon akenangsot apotsi lake raikomvek nangji. Lapen la non 2023 1 tarik pen abangke totally ladak Karbi Anglong angkangpi athengpi sitame bahera, but Karbi Anglong pen angtan ibeng ta kedamde daji aphansi nelitum pini labangso pherangke athengno nelitum hangponlo. Lapen labangso along nelitum kachiningri ponji abangke lason helo, je ladak kanghu atum, la thengpi kanghu atum sitame dopik hangyang apotsi la Forest Department atum aphan tame nelitum ahin pen chiningri ponji abangke lapuson helo je ECF pen danglok, Ranger pen danglok, lapen CCF pen danglok, la beat officer atum an sitame labangso along kacherok tok pen kaike sitame alert kedodunji aphan la methang asai angdeng kacheklemji aphansi nelitum hangponlo. Lasi jongsi lapuson bonbe pulo tangte ilitum kadokave tame theklonglo je West Karbi Anglong along sonson tame hadak la Mukroh pu adim along sitame hala Bidya Sing Lekthe, alangli sitame labangso thengpi kanghu atum pen kachepho pen ajok alangli sitame apran damjuilo. Lasi lapuson kavedaji aphan lapen la Karbi Anglong athengpi non kedamtang asengkan la thengpi thengphrang kerok lapen ajok arve kave pen rong arat atum sitame dak keduk kesung kachechak nang dopiklo. Hai kebai longle, sok kacho-e longle, lapuson hai bai apor sitame. Lasi dak Balipathar angkang along sitame lapuson hapre hapre ekdom bitan bitan lapuson si bap si vangsek vangseklo. Lapen Hidipi apar along sitame lapuson si ekdom alongle kreng-ang kreng-ang lapuson si nelitum theklonglo. Jongsi lapuson athengpi rokbomlang, angtan pa-supply longbomlang pulo tangte labangso Karbi Anglong mo ke isi akesung krung akesiksak dak lapuson si nangklanglo pusi neli puthot ako Karbi Lo Charli Asong ahin pen chiningri pon thong la Forest in-charge madang ke Forest EM aphan sitame labangso along initiative madang ke kachelangdunji aphan si chiningri ponlo. Pherangke amei along KSA Bokajan District Committee ameiphu Raju Engleng, KSA Arnam Langpi Branch ameiphu Anirson Teron, KSA Bokajan District Committee arap chunbang John Lekthe lapen Ajoy Ingti atum chetongdun.